mida ma ise nagu siit otsin, on tegelikult elu tähendus ja kogemine ja eneseareng. See oleks nagu koht ja keskkond, mis nagu võimaldaks tervenemist. Nüüd tuleb linnast ära kolida ja nüüd tuleb kogukonda teha. Hetkel on mul täiesti niisugune, ma ei tea, kuhu ma sattunud olen. No. See on täiesti pommi auk. Esimese hooga 4-5 peret, aga hiljem nagu suureneb. Need on lastega peret. Jaa, lastega. See on nagu, ütleme, niisugune nagu turvakodu või mis ta endast võtama hakkab. Naised kraaksuvad ainult selle pärast, et nad on rahuldamata. Mis kohadi seksi jutt sul on siin, ha? Räägin, sul vaja on seal poodi. Võisin ta käest ka ilmas, et kui me läheme sinna, nagu, et meil tegelikult on nagu, nii palju asju nagu lahendamata. Kas see on ikka hea mõte, et läheb peaks nagu ära lahendama seda? Ma ikka unustan nagu enda ära, miks ma sinna olen. Tegelikult see elus olemas armastus, õrnuse vajadus, puududuse vajadus on. Seda on mõelus. Ma olen täiesti üksi. Ma ei tea, mis on teha. Maare, palun ära lõpeta meie suhet niimoodi. Ära kõnne lihtsalt minema. Kas midagi on sulle püha? Kas sõprus on sulle püha? Sa lihtsalt trambid üle teistest. Against you! Fuck you! Whatever the two of you are doing, you're blocking this community. Mis moodi säilib usaldus sellises olukorras, kui allhoovus on seda? You know, you've been in a power struggle for 4 years here in the community. It's not me. I haven't even been here. It's been with other community members, not Ronski. Mis otsus on, mida minult toodetakse? Et kas sa valid kogukonnas olemise Riinu ja Marekiga või sa valid kogukonnas olemise Liinaga? Ma küsiks niimoodi, kes peab otsustama, kes peab lahkuma?